Hnub no peb yuav ncig teb chaws saib peb cov Hmoob kwv ntoo nawb. Lom zem kawg li lauj. Ua zoo, zoo ho hlab tus ntoo koj hlab zoo na. Zoo kawg nkaus na, peb cov Hmoob qhov puj txiv neej tus hlub tus yau los yeej kwv ntoo tuab yam nkaus na. Lom zem kawg nkaus li. Coob kawg li na. Tus kwv li cas los kuj muaj li na. Coob kawg nkaus li. Tej no mas hav zoov li hav zoov xwb na. Peb Hmoob mas sib hlub sib pab li no lom zem kawg nkaus na. Zoo li no na, peb coob kawg mas cov kwv los kwv ho cov moog los kuj moog tsis tau kev zaam li na. Zoo li no na, kev los kuj txhab kawg, tuaj moog tsis tau los kuj tseem coj ntoo coj mus cog ua keem tej na. Kwv zoo no na, taug ntoo moog xwb qhov no. Quas puj txiv neej los kwv huv tub si tsis cais ib tug su li na. Kwv cov le ha zoo kwv li, nyas nyas. Ntawm no mas ib lub vog haav tub kawg na, peb nce moog kwv huv xwb na. Txag ntau li ntau na phooj ywg na. Peb kwv moog no rau tom lub pas ntoo dlub dlub ntawd moog ntag na. Ntawm no yog peb cov phooj ywg moog seb qhov tsua qhov nrooj na. Peb nyas tawm tawm lug txug ntawm no na. Peb kwv mas ib tug xaa ib tug txais li no, ib tug xaa ib tug txais li no mas mus li no rau pem, cov kawg kev nkhaus loo tag lawm seb na. Ib tug xaa ib tug txais, ib tug xaa ib tug txais li no mas txom ne rau pem lawm li na seb na. Tham tham lub ua kis kam. Nws zoo li no na cov phooj ywg na. Seb na, xaa huv hov lug na, xaa lug rau no tes tug no txais lawm. Seb xaa hlo tim lub chaw tid na. Peb xaa li no xwb na, peb coob kawg na. Peb coob kawg nkaus li, ua tau lom zem kawg nkaus li os. Li no mas tus no xaa rau tus pem txais, tus pem txais, ib tug txais rau ib tug, ib tug txais rau ib tug, dlhau rau pem ua lawm ces ib ntsis kuv mam coj peb mus saib pem tuaj saib zoo li cas na. Li no na. Lom zem kawg nkaus na cov phooj ywg na. Suav dlawg mas thaam pem mas lom zem ntwg xwb na. Thaam pem mas lom zem ntwg xwb. Zoo li no na. Peb xa ntsag huv lug na. Ib co nyob ntsag huv kws thaus taag kuv thaij ho ib co nyob pem no mas cov txais taab tom txais li no lug rua pem sau no na. Cov txais los kuj txais ho cov taab tom xa ntsag huv lug kuj xa mas ib tug xa ib tug txais ib tug xa ib tug txais. Cov taab tom kwv ntsag huv lug hab na. Cov kwv los kuj kwv ho cov xa los kuj xa. Ib tug xa ib ntu ib tug xa ib ntu li na. Ntawm no mas peb cov kwv tij sib twv ntshav luam laws no na. Cov luam laws uas tsw tsw ntawd na. Coj lug kuv xauj seb. Puas yog luam laws tag mas? Lom zem kawg na. Xa tag ntu ntawd mas xa ntu no rau saud ntag na. Zoo no na, peb xa no sab kawg rau saud na. Thaam pem mas lom zem ntwg xwb. Lom zem kawg na. Kwv ntoo mas lom zem kawg. Na, peb xa taag na. Peb xav tag tshuav ib dlaim ntawd xwb. No mas yog sab nrau na, sab nrau thaum peb xav xav lug ntawd, sab nrau. Saib na, peb mus lug lub qhov ntawd lug mas zoo no na, tawm lug na. Coob kawg, saib, coob kawg li na. Ib co tuaj nyob ntsag nrau no tag, saib kuv tig rau peb saib na. Tau kawg, coob kawg. Lom zem kawg, tus tab tom yuav hais los muaj, tus hais yuav kwv los muaj li. Coob kawg, quas puj txiv neej coob kawg. Ntawm no mas paav rau tsheb yuav thauj mus tsev na. Tus thauj kuj thauj, ho tus hais kuj hais na. Saib cov tsheb no mas muab tis li no na. Paav li no na, paav no mas thauj xwb na, kev nqaim kawg thiab tab. Thauj kuj thauj, ho hais kuj hais na, paav li no na, hais kuj hais li no na. Nyias maj nyias hauj lwm na, nyias paub nyias hauj lwm sib txeeb mus na. Lom zem kawg. Mus li ntawd na tsoom phooj ywg na, mus tsev na, hais pem roob lug mas lom zem kawg. Leej twg tsis tau pum tuaj ncig txug teb chaws no xauj peb Hmoob Kwv Ntoo na.